Maro soifua tala falava o tala mai Ausetalia la Radio Samoa. O le ufa manino mai le whainga malo ni usa walese o le masina o se tema o le ave e se ailo le tapula o lo ia ilunga o tutongi mo tangata whainga aduenga i au unanga lautele le public sector. O le nei mata upu o lewa foi o na fina wina ma o fola sia mai le so se whamatalanga le whainga malo e winga i lea wha unga wa ato aile se lau o aso talo na manu malo le leiba i le palo tale stete. O whailoa i le whaamtalanga mai le malo i le so, le a whaiesa si i tanga i le tutongi o tangata whainga aduenga, ma le a si tia i le 5% mai le 2% o ro iai le te minei le whaatapulaa. O le nei fuafuanga wa tā ua o le a whaaluai le siria ma le ono se lau miliona. Wai mai le te utupe mo New South Wales o Daniel Muki, o whaia lea whai unga i le mai o le mau whaatara noanga na whaia, ma tangata whainga aduenga o levo na le fia i lea ma tā upu, ma o lea lau o foi naisa si i tanga tele mo le au whainga aduenga o nanga lau tele, mai le tau mate o le ataria ina le lei e tangata uma. Mo iei neisa marianga le vao nisi o Universite au pito te tele e lua i Ausetalia i saute, o le atu whaatasia. O le marienga o sainia le vale University of Adelaide ma le University of South Australia pa mai wa ausia i le mai au se taimi umi sa whaiai ni whaatara noanga. Ta ua le 9 News e 5 miliona tupe a le autotongi la fonga le a universia i le whainga mano i le nei fuafuanga ai whaisi tele o mea iau na whaatino au le whaataunu ina aloa i le marienga i le rua a whenua spuruono. E tari tonu universite i e rua o le tuu whaatasia o ala au nanga o le a mawai nisi a wanoa whainga ruenga whao popo. Maua wanoa whao popo mō ngā ruenga ai mai se foi i a suenga ai o le a tele i foi se whaatosina mō tamaitia o ngā whaavau malo. Mai lao le marienga o lo whaalangolango i se universia le stete i a po o le state government e tusa mare whaase lau whaase pururima te si mare 5 miliona e ao fiai mare 2 miliona mo se nou fuanga tau suenga mare se lau se furu wha te si mare 5 miliona e whaata wairi whanua mo le nou fuanga fou. E ui le mau benefiti o ta ua mai le nei tu whaatasinga pe a whaatau nuina pe tai whe mai le National Union po le uni mo tangata whainga ruenga ia o onga maururunga o lo popole i ona sui awai pe na o le kuata i rātou sa whaia i eriso e suenga rātou te langolango ina le nei tu whaatasinga. E o mai lava i le tau na li laolo i ei pia tangata malanga o lo poloka le malaiwa le leisini, ma fua mai whainga malanga sa whale au ngā ina ma toi fitu nai mai le whai ungo le vaiaso. Pe amare se lauri ma spuru whainga malanga na a fia, taru mai le aso whareide le mara losi o sabidi ma le whai titia o le au whainga ruenga le malaiwa lele ma na tā ua i fu i tasi le runway sa whao ngā. O le toa tele o pāsese o le au tā whawhao manisi sa fuafua e anga i mō tā whao ngai le tuuanga wa o ngā le whanau. Whaaleo le fia o le toa tele o i rātou ia o na o a fianga i fuafuanga a inga ma sao ninga sa whaatūranga o le tau nuu o na o nei fesuia inga. Wai mai le APC o pāsese le Virgin Australia e au pito tele ai i a fianga. O le whaamtaranga me le company wa alele o lo ngā lue pē le teminei wha mautu nisi o whai ngā malanga mō nai pāsese na fia i a suinga. E whaitau se lautangata ua whaabave o na ave se mai se whale tele i Surface Paradise o na o le afi o sa sawana i lea whale to o tele ua ave nātu i le whare mai mō tōng fitinga. Wai mai wa tāpunia le tele o mga alanga i atu i lea no fuanga o tongo fitia i fo nisi tangata i le no fuanga la valea e le au whainga ruenga mai ta vale le whare mai. Wai mai li poti o lo o maua mai lea whala vela ve tali tonu nisi o le afi na amata sa sawane mai se no fuanga i te tonu le whale e vaenga e la fua iai o taota. E iai li poti o ta wai o nisi tangata e au fiai tangata mātutua pe ama le ono se furu pe si diatu la asanga o sitepu na o lātou tau mawhai e sāwaria ia mawhai e o nā ngai mai fafo mai lea whale ma ua ripotia o ina manunu ai nisi. Ta ua fo e nisi o tangata e au mauri whale le au fiai tangata lo anga i atu mo tā whaonga ma malo longa ia mai lātou e masani lava o nāu mau lea whae tū. O lo whai e suenga i lea whale lave. Ma le tana muli o le ato e wala au le whai a onga le aua New South Wales Brad Fiddler le li i taalo o Cody Walker mo le taalonga lana tolu o le State of Origin pa te seima le ri o Kian Koloamatangi mo le urua i taimi. Ta ua le ripote le tau nei sa fuafue whaalaulo ai le aua le li whaia onga peitai ua toe whaatuai o na unisi o whetu na inga ua fia wha mautuina.
Wari putio le a whaatu mawina le awanoa James Tedesco o le kapeteni ma le furupeki fo i o le au. Ia o le aso se fururua i ulaina ta alonga whai u leo le Origin lua whenua smutolu e ui ua manu malo ai Queensland na ua manu malo ina ta alonga e lua le ua mai a whatino. Tala ia le radio Samoa mai Ausetalia le amatanga le nei vai aso.